Иртнӗ шӑматкун «Советская Чувашия» хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн 79-мӗш хут ҫӑмӑл атлетика эстафети иртрӗ. Чупӑва массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемсӗр пуҫне министерствӑсемпе ведомствӑсен, районсемпе хуласен ушкӑнӗсем, ветерансем, студентсемпе шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. «Энергия» стадионта иртнӗ спорт уявне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫрӗ. Вӑл пухӑннисене сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйласа илнӗшӗн тав турӗ. Эстафетӑна хутшӑнакансен йышӗ кашни ҫул нумайланса пынине палӑртрӗ. Кӑҫал пурӗ 154 ушкӑн вӑй виҫрӗ. Вӑл шутра спортпа туслӑ ҫемьесем тупӑшрӗҫ. Старта пирӗн телерадиокомпанин ушкӑнӗ те тухрӗ. Журналистсем хушшинче хӗрӳ тупӑшу пулчӗ. Пӗрремӗш вырӑна наци телерадиокомпанинче тӑрӑшакансем ҫӗнсе илчӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсем малтисен йышне лекеймерӗҫ пулин те вӗсен кӑмӑлӗ хуҫӑлмарӗ. Чылай хатӗрленнӗ тесессӗн тӗрӗс мар пулать ӗнтӗ. 3 кун ӗнтӗ эп каҫпа тухрӑм ӗнтӗ килте кӑшт чупкаларӑм ӗнтӗ, кӑшт хатӗрленнӗ евӗр ӗнтӗ пулчӗ ӗнтӗ ман. Пӗрремӗш чупма яланах вӑл кӑшт йывӑртарах та, анчах та пирӗн результатсем япӑх мар тесе шутлатӑп, веҫех аван.